Троллейбуспа ҫӳренӗшӗн ҫӗнӗ меслетпе тӳлеме пулать. Ҫак май хальлӗхе Шупашкарти 21-мӗш маршрутра вӑй илсе пырать. Ӑна хӑвӑрт тӳлемелли тытӑм пулӑшнипе йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Ен ҫак ҫӗнӗлӗхе тӗрӗслекен пӗрремӗш регион шутланать. Телефонпа усӑ курса банк хушӑмне кӗрсе ятарлӑ QR-кода сканерлесе япалашӑн е пӗр-пӗр пулӑшушӑн тӳлесси лавккасенче анлӑ сарӑлнӑ меслет. Вӑл хӑвӑрт ҫеҫ мар, меллӗ те. Малашне ҫак мелпе транспортра та усӑ курма май туса парасшӑн. Троллейбус салонӗнче электронлӑ табличка вырнаҫтарнӑ. Ҫак электрон табличка урлӑ смартфонпа тӳлеме пулать. Ку системӑна пӗрремӗш хут Чӑваш Енре усӑ курма пуҫлатпӑр. Хальлӗхе вара 21-мӗш маршрут, троллейбус маршручӗ ҫинче вырнаҫтартӑмӑр ку карточкӑсене. Ку системӑпа пассажирсене тӳлеме меллӗ пулать. Ҫӗнӗ меслетпе икӗ мелпе тӳлеме май пулать. QR-кода сканерлесе е смартфона ятарлӑ паллӑ патне тытса. Пӗр енчен ҫакӑ банк карттипе тӳлекен меле аса илтерет. Ҫапах ҫӗнӗлӗхӗн лайӑх енӗ нумайрах. Сӑмахран, ҫак мелпе темиҫе ҫыншӑн тӳлеме пулать. Кондуктор е тӗрӗслевҫӗ ыйтсан вара вӗсене ӗнентерме электронлӑ чек кӑтартма пулать. Ҫак пуҫарӑва тӗрӗслекен ӗҫ-пуҫ темиҫе эрнене тӑсӑлӗ. Пассажирсен шухӑшӗсене пухнӑ хыҫҫӑн тытӑма ҫӗнӗлӗхсем кӗртӗҫ. Ун хыҫҫӑн вара ытти транспорта та ҫак меслетпе тивӗҫтерӗҫ. Юлия Адюкова, Анна Центовская, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.